Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sonsuz Hareket Barbie'sini açacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle balerin bir Sonsuz Hareket Barbie'si. Arkasında burada açılmış hali var. Bu arada arkadaşlar ben stüdyomu değiştirdim. Sizce hep burada mı çekeyim yoksa farklı yerlerde mi çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz daha fazla uzatmadan ben bunu açayım arkadaşlar. Şöyle şuradan açayım. Evet arkadaşlar çıkarttım paketinden. Şimdi lastiklerinden keseceğim. Evet kestim. Bu şekilde. Burada da bir tane kalmış. Tamamdır. Çıkarttım arkadaşlar Barbie'mizi. Şöyle ayakta tutayım. Şöyle Sonsuz Hareket Barbie'si olduğu için her istediğimiz şeyi yapabiliyor. Şimdi bunun eşyalarını çıkartayım. Bu şekilde. Bunlar ses çıkarıyor arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, bir şekilde eklendi bebeğimiz. Eşyaların üstüne koydum. Ve sizlere tanıtayım şimdi. Burada bir tane topuzu var. Şöyle topuzunu göstereyim size. Bu şekilde. Açılmıyor. Topuzlu. Böyle elbisesi de bir balerin kıyafeti. Şuraları bu şekilde kesilmiş buraları. Burada bir tane kilot çorabı var. Burada ayakkabıları var. Jimnastikçi olduğu için buraları bu şekilde. Böyle. Elleri kırılabiliyor. Bayağı bir eklemli bir bebek yani. Ayakları da bu şekilde oynuyor. Bacakları da oynayabiliyor. Yani arkadaşlar ben bebeği çok beğendim. Sizler de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar da kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.